Kalau awak ndak pandai azan. Tugas utama seorang ayah, lahia anak, malahian bini, jan jauah. Pacikan kapalo, ndak amuah lahia anak awak tu, ka dioperasi dek doktor, ampuih kapalo tu. Tapanjuik anak di bawah tu. Wah, indak deh, Buya. Anak e malahia, bini e bapariah. Inyo di lua bakok-kok. Ayo. Oi, urang Kota Solok, mau sampai urang Kota Solok, kecek ka pulai wak. Jo, ambo kalau masuak ruang masalah jo, tolong Ajo duduak di kapalo wak. Awak ka minta maaf ka Ajo. Ah, sabuah operasi-operasi tu. Kadang-kadang ado suami nan dongkol ka awak. Urang bermasalah malahian, bermasalah mati karano doso. Baa payah angok e kalua ngko? Dek doso banyak. Baa payah mati ngko? Dek doso banyak. Baa mangko payah anak kalua ngko? Inyo mangicuah suami e, HP bakunci taruih WA e. Ambo dek urang ni induak kini ko. Pulang kan pulai, "Santa, Bang, laki wak pulang." Ndak setan bajalan. Kek ambo sandiri pernah cubo deh. "Tunggu sabanta ngku, yo anak wak pulang." Oh, kanciang paja model lo, masa dibuah di bawah. Bini dia rancak pado kau lai mah. Iyo, awak lo ka diajak-ajak. Tu kan tando tu. Urang kalau takuik e manelpon di adok laki e, tando tidak baik urang tu manelpon tu baik. Iyo tu, je mana. Cak taruih tarang ni, Bapak Ibu. Kalau ndak apo dah, Bapak Ibu, istri anda, kalau HP ndak kunci, tapi di WA tu je bakunci je. Ha, hati-hati. Bertanyalah ke hatimu, ada apa dengan istriku? Kok WA e bakunci? Ha. Beko hamil, anda selingkuh. Selingkuh PA WA, selingkuh, oh, via HP, anda selingkuh. Wakatu malahian, anak sunsang. Karajo sunsang-sunsang, untuak manganduang. Ha, ndak amuah lai babalah pawe bae. Operasi, ha, tu memang jo. Awak ka malahian, siko ajo duduak. Di bubun-bubun awak ko, awak minta maaf jo. Awak iyo lah basalingkuah, salamo ko ajo. Kalau awak lah sakik, minta maaf, awak buek maaf. Ado maaf ko jo, ko bubuek dah ko nah. Indak jo, sakali ko mamanang. Itu kawan wak samo sakolah SMA jo jatuh cinta pertama. Nah, cewek jo nelpon-nelpon awak tu, awak layani. Kini lah taraso sakik, sakik e, pauik ndak amuah lahia anak, kiro e bermasalah dengan suamimu. Pi kok suami selingkuh, baa tu ko, tu biaso e tu nyo. Kacadiak ungku je tu ye. Baa namo ni? Apa urusanmu? Tapi kalau urang perempuan, apapun yang dibuek e tanpa izin suaminya, dosa. Tapi kalau kami, apapun kami buek, ndak perlu minta izin ka awak dah. Ndak benar. Walaupun laki-laki, walaupun perempuan, kalau selingkuh tetap haram. Lah sanang ati awak tu? Kecek ang pulai awak tu, ojo. Kalau ingin masuk surga, pertamo batunjuak rumus e. Ingin ibu masuk surga sadolah ko? Iyo bana lian muah awak masuk surga sadolah e? Caro e mudah, senangkan suamimu di hari tua. Lah tuo suami awak tu, senangkan perasaannyo. Jo, tu, pensiun ajo lai, manimo jo lai. Alhamdulillah lai. Sawit awak di Pasaman 4 ton sabulan panen ajo. Anak mo kalah tamaik kuliah jo. Kontrakan awak di Medan, Pakanbaru ado 30 pintu, manimo jo kini lai jo. Iyo, kok baitu baanyo jo. Tu, si Dewi tu jo, baranak sorang baru jo, ampulai mati. Kok nikah jo nyo baanyo jo. Tanyo je, Bo, kiro-kiro ati kami laki-laki sanang mandanga tu pangusuah? Masuak sarugo ibu dek. Alah, alun tantu lo kami ndak ka amuah ni tu. Kalau model tu usul, amuah jo kami tu nyo. Lah. Apo ni? Ado lah ni awak, oh iyo je. Beko ambo pi ka Piaman ini. Lah, bapak nan di lua, nan di dalam, jamaah PKDP Kota Solok yang sangat ambo hormati, walaupun kito di Solok mangaji, Bu, tapi raso di ambo raso di Piaman ni, Bu. Ado urang Sungai Limau, Pak? Ado urang Singgiang? Urang Tujuah Koto? Hai, urang Pasa Piaman, Kampuang Dalam, Limo Koto ado? Barati dunsanak. Ambo urang Koto Kampuang Dalam, Bapak Ibu. Lahia ambo memang di Kabupaten Agam Tiku. Kelahiran ambo, ambo tanah darah ambo urang Agam. Asa ambo Kampuang Dalam lo ni, ambo di Solok namo bayan tu induak ambo lahia tu ni. Ambo urang Koto Padang Manis. Ha. Ayah ambo urang Piliang Bungo Tanjuang. Ado urang Koto, Koto suku ni. Di ma Koto Padang Manis tu? Ah, Mak Tepan, Mak Nuri tu. Ah, itu dunsanak kito. Ah, barati lah dapek dunsanak ambo siko kamari. Ah, singgah bisuak di Piaman bilo pulang. Imau Imam Muhammad Arif di siko. Ambo di ke SMA 2 dakek rumah Bu Lenggo kini, Imam ambo. Pariaman. Lah, ulama dia Bapak Ibu yang ambo hormati, urang Solok, bukan urang Solok, urang Pariaman nan tingga di Koto Solok. Ambo bangga diundang PDP, PDP Batam undang ambo, Dumai, Duri, Jambi, Patanggo ka Palembang, Bapak Ibu. Ambo bangga jo urang Pariaman ko. Kenapo? Ambo bisa mangecek taruih tarang aja. Cuma tadi ambo kecek, suruah lah ampun lai, waktu lah tuo balai babini, ndak ka bamuah-muah gai. Suruah je lah supayo awak masuak sarugo. Yo. Nah, lah saigo, jadi tugas apak tadi tu, maabangkan. Ma nan payah tugas ayah pado tugas induak tadi tu? Induak manganduang 9 bulan, ayah lah lahia, maabangan je dak pandai. Ah, sudah abang tu jo bisiakan ka anak tu. La ilaha illallah. Ah, kok lai ka bariman anak yuang iduik. Pi kalau ka kapiang mati kini. Cak mati jo pado kapia. Masuak awak ka narako dek ko. Kalau gara-gara anak awak kapia. Tu bisiak terakhir sudah abang tu. Kau padusi piak, kalau lai ka mukmin kau piak, kalau ka maikuik suruah mantian tagah Allah, hiduplah engkau. Tapi kalau ka kafirnyo, ka malawan ka ibu baponyo nak, matilah kini-kini. Kalau mati tu ketek sarugo tu. Tapi kalau iduik, kapia masuak narako, awak dibawa masuak narako sendiri. Jan urang baganak, awak baganak je. Kecekan ke mati atau iduik. Ah, kalau lai iduik, tando lai ka bariman. Kalau kecekan ke tadi, kalau lai muah bariman, lai muah Islam, lai muah ikuik suruah mantian tagah, ah, iduik lah nak. Tapi kalau ka kapia nak, mati lah nak. Ah, mati tu mah kalau nyo ka kapia. Tu caro e. Tu urang laki-laki tambah ilmu sinan. Jan beko urang abang awak abang je. Tapi jan dareh nah, tasiwih dareh induak dengan apo indo sabuik no. Kalau ndak ado mintuo, apo indo sabuik, mati-mati ah tu. Nantu dek mak lah, dek lambuian baru mak dek ko je. Kalau bacakak ko je mintuo. Sanak ambo, apak-apak dari luar dalam yang menghormati, lalai anak tugas ibu dek malengah jo manggadangan. Kami laki-laki, bantiang tulang, peras keringat, ka mano-mano mancari rajaki untuak manggadang anak. Kito laki padusi mamaliharo. Ndak siang, ndak malam, bilo manangih sagalo karajo ditingga. Lalok malam ndak cukuik rindu induak ambo ko tu. Lalok jo malam ndak cukuik doh dek baranak, model tu ndak. Lalok lah, yuang caliak lah apak ang lah jan 11 ari alun jo pulang dek. Waang manangih juo, anok lah nak eh. Sadang anu tu pulang apak eh. Iko usah-usah aja. Lu lalok ko lai doh, lalok aja jo ko si Buyuang baulah. Inyo dek latiah siang ari karajo ka pasa manggaleh balinah sagalo macam, mamanjek baruak jo kambia. Ah, langsuang aja tatilantang rumah lalok. Caliaklah abang manangih, caliaklah abang tu, ha, lah takangkang je. Lalok lah, ha, le, abang lah bakaruah abak tu, ha. Tambah dareh anak ko tangih di jago ni, abak. Oi, ajo, jago lah, ajo lalok je, ajo caliaklah si Buyuang ko baulah, ha. Takajuik laki, ah, dek kau ko, ah, si Buyuang. Apo bi waden lo le? Kau lalok lengken. Ha, dek lai. Ayo. Shh, shh, ngomel dia. Shh, shh. Anok, anok, cak den. Yo, namo. Namo urang laki-laki. Ndak anok, ang? Nampak dek ang ado latiah. Ani kalah lah urang tadi ko mah. Yo, bampok kalah lah. Ke anak baliak, nak. Nak jo anok ang tu, nak jo anok ang tu. Anok lah, le. Tambah dareh pakiak pajak. Nak jo anok ang dalam biaso tapek tu, le, ah. Aman dengan kalau biaso tapek tu, tibo induak, ah, tu bantuak e ajo, baru bawai pajak, alah ka balam buih je, suak tapek. Tu yo dah takentuak ajo, tambah dareh tangih lah. Dia suak anok tambah dareh tangih mada. Lu jodoh, lu jodoh, lu jodoh. Ah, Kecek bini, "Apo be awak lah liak?" "Kok ndak, Wang? Mungkin, den takantuak." Manganga ale haluih ka rengkang. "Mungkin lah, apo kalau kantuak, den takantuak, eh?" Tu bantuak abak, anu lah, anu. Abak ang panggabo dah. Tu ujuik tadi lambuik ni, anu lah. Jua dibaleh tu, Tuan. Setetes air susu ibumu sampai detik ini alun tabaleh ni. Diagiah ongkoih pesawat dari ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu. Ongkoih ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu, pai umrah. Tok hotel 5 juta, 19 juta, keuntungan travel 2 juta, 21 juta, yang lain-lain kanai 25 juta. Nah, pailah, diagiah ongkoih untuak induak awak tu ka Makkah, haji atau umrah, alun tabaleh jaso lai dunsanak. Abak tu bantuak e ka lambuik no satapek kan. Kalau dipacik ligi, ano aja. Dipacik di ligi pajak lo, diangkek lo. Ano anda? Dia lambuik aja, Pak. Ah, kalau induak anda dengan sentuhan lembut, nah, ano lah, nah, abak ang lah manggabo nampak, ano. Ano lah, Wak. Ah. Ah, sudah manyusu tu lah kanyang laki pagi den talalo. Jago, Pak. Ka lalok jang tu nya. Udah dari ka rengkang, ah. Padahal jadi susu dak do, dak do mah. Ah, rengkang. Masya Allah. Bapak Ibu nan di lua jo dalam ini perjuangan seorang ibu. Lah gadang anak tongko, lah kacak langan, lah bak langan, kacak patih, lah bak patih, nyo lah kayo, nyo jadi anggota DPR, nyo lah jadi polisi, nyo lah jadi tantara, nyo lah jadi urang, lah jadi jadian, gaek. Jadi jadian. Rumus marantau, Bu, kalau ingin razaki banyak, kalau ingin iduik salamaik, hormati orang tuo. Telepon urang tuo tu, mau tanyo ciek lu. Kalau makan ibu nan agak lamak di Solok ko, lai pernah takana induak awak, Pak? Sedang makan tu takana induak awak. Induak awak, Bu. Kalau takana induak, Bu, kalau maningga induak, tolong sadakahan nan lamak. Ah, nan katuju di induak awak, induak awak katuju bana nyo sapadeh lauak ko. Ah, mandoa aruih buek sapadeh lauak. Takah tu ajaran tutur tu. Baa buek sapadeh taruih jo ni tiok badoa ni. Abak awak kan suko sapadeh, kato dulu. Tu awak buekan sadakah untuak inyo. Di mandoa, Bu, sagalo nan dimakan urang rumah awak, itu sadakah untuak maningga. Awak ningga manuju aia. Wakatu manuju aia itu, siapapun urang ka dapek nan minum aia putiah ko sagalai, dalam manuju aia, aia putiah sagalai urang punyo rumah, sadakah untuak urang nan maningga, untuak ayah atau ibu tadi, Pak. Jadi haram-haram lah, haram makan urang maningga. Benar, bilo? Wakatu mayik takampai di tomah, haram makan. Induak awak ningga di tomah tu lah jo, ndak buliah makan tu sinan jo. Tapi manuju hari, manduo kali tujuah, maratuih hari, tiok ka bulan puaso, tradisi awak sabagai urang Minang, ka bulan puaso, takana di sagalo arwah nan tuo tu. Baru sanak masiko ni ado takana tu. Lai takana-kana arwah induak awak dek awak. Ah, santiang awak tu. Jadi titi pulo paja sampiang tu ah. Lah mati lah pi bakaro. Nan doa lai bid'ah. Urang muncuang malati bid'ah barang. Tahu ka induak sanak? Di sumpahan arwah, arwah tu dibagi dek Tuhan untuak pai ka rumah. Ari ka bulan puaso, patang Kamih Jumaik, arwah tu kaluar. Dicaliak e manga karajo urang rumah. Itu mako urang tuo dulu, patang Kamih malam Jumaik tu, Pak, acok badoa salamaik surang urang mali. Lai tahu awak tu. Kini baa bid'ah urang doa tu kecekan. Oi, sagalo urang induak je lalu. Urang mandoa-doa tu bid'ah awak kecekan tu nak? Haram awak kecekan tu nak? Mau kalau urang jawab mau pulang ni, Pak. Alah, jadi dunsanak ambo, sadoalah nan hadir, Nabi kini lanjutkan caritonyo. Ai si kaji tadi tu ko, "Wabil walidaini ihsana." Dengan duo urang apak berbuat baik. Selesai kaji. Nabi beranjak 25 tahun nikah dengan Siti Khadijah. Dan umur 40 tahun, turun Iqra bismi rabbikal lazi khalaq. Dan Nabi resmi menjadi Rasul Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Lah manjadi rasul Nabi, baru Nabi bertugas mambawa manusia kapado jalan Allah dengan sipaik nan ampek. Apa itu? Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Benar, sidik, tabligh, menyampaikan hak, amanah, dipercaya, fatanah, cerdas dan cadiak diplomatik dalam kehidupan. Itulah dia Rasulullah. Umua 51 tahun, Nabi dibawa oleh Allah ka Sidratil Muntaha, Isra dan Mi'raj, mandapekkan sumbayang 50 kali sahari. Maaf, Ibu, masalah sumbayang memang ndak babahas sekarang, itu nanti kajinyo untuak Isra dan Mi'raj. 3 bulan, Ibu. Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Nanti 27 Rajab itu Isra Mi'raj, baru dibaco tentang baa bana kisah Nabi Isra dan Mi'raj itu. Nanti kini ambo ndak akan mambaco masalah sumbayang. Cuma akan mambaco tentang kisah Rasulul Habib Mustafa Muhammad. Lah bara umua Nabi ko? 51 tahun. Selanjutnya, Tuanku, umur 63. Bilangan salasai malaikat mauik datang, Rasulullah maninggal dunia. A nan dibaco dek Nabi ka maninggal ko? Ndak la ilaha illallah baco Nabi doh. Ndak Fatimah doh. Wahai Fatimah, anak cantik, tidak. Wahai Khadijah, Aisyah, Maimunah. Ndak itu doh ko, ndak istri doh. Kalau ambo, Bapak Ibu, ya, kini ko kalau datang panyakik, mungkin anak ambo takana, anak ambo nan paling gadang, nan paling gadang di pesantren, samo jo anak ungku tu. Nak, weh lah, Abuya ka barangkek dia. Tu model awak tu. Kalau Nabi ndak ka maningga, ummati, ummati, didanga dek Fatimah, talingo ko ka muncuang Nabi tu, tu maningga. Ah, kecek Nabi terakhir, ummati, ummati. Ka bapulang ka rahmatullah, ka barangkek di dunia, nan takana di umaik. Yang hebat nanti jo tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi partamo dibangkitkan, dan Nabi tu juo batanyo, dicaliak Jibril, tu bangkik di Mahsyar. Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Ya Jibril, ya Muhammad, ma ummati, umat saya mana? Saba lu, umaik beko, umaik ambo. Ndak ado lah, umaik den dulu. Wah, wah, ambo tantu dek Jibril, tantu dek umaik den mah, urang Solok mah, urang Piaman. Nan muluik Nabi badikia tu, badikia tu, Bapak Ibu, bukti cinta ka Rasulullah. Dek wak cinto mo siang malam. Taranum tu irama cinta. Ongongonggo, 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 ongongonggo. Ah, itu kan taranum. Taranum tu sunnahku, at-tarannumu sunnati, baramulo irama taranum tu sunnah aku. Baa tu, Bu? Karano taranum tu malambangkan cinta dan sayang. Awak kalau sayang ka anak awak, anak tayang tia, tanak. Anak tayang tia, tu, no. Dapeklah dadang, no. Anak badodah badulo tia, tu, no. Dek sayang wak mandeh teloh wak. Yo sajalah itu dikiek, "Assalamualaika ya Zainul Anbiya'i." Ah, tu ngomong, oh, banyak ko. Ah, tu taranum namo tu mah. Didek sayang urang Piaman ka Rasulullah, maka kito bataranum sahari samalam, dijapuik dari tujuah koto, Bapak Ibu, urang siak sabanyak ampek pasang, salengkap jo ungku ni. Ungku dak tu, ungku dak tu, Bapak Ibu. Ungku tu ketua MUI Kabupaten Padang Pariaman. Cewek sembarangan je ungku tu. Sabananyo ungku tu ceramah tadi nak, kan? Tapi balai, karano ambo anak ni nampak deh, untuang kue lah, kato. Jadi nah, kato ambo. Habis ko inyo lo kek bisuak deh, ambo mano, Bapak Ibu? Ambo sudah ngaji ko jam 12, ambo maninggalkan kota Solok manuju kota Pariaman. Nah, bisuak bilo ibu ka Pariaman, singgahlah. Nah, tamaik ko lu lai. Nabi baru maningga. Tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi tagak. Caliak sakaliliang malaikat, ndak ado umaik surang lai. Nabi protes, "Umma, ma ummati, umat den ma? Ma umat den?" Saba, umaik, sabanta lai, umaik, umaik. Oke, masuak ka sarugo, tibo dalam sarugo, ndak ado urang surang lai. Babaliak Nabi kalua liak. Cek, "Eh, mamaik, kama mamaik, dah kalua liak?" Manga ko di sarugo nan tahan, ado umaik lah, ya. Lah dalam sarugo, anak bidadari yang cak-cak kalua liak tu. Arah tu Nabi cinto ka awak, lu nado nampak di sarugo, nado baliak kalua liak tu deh. Arah tu Nabi ka awak. Awak baco salawat, malah ka Nabi lai. Ndak ado baco-baco salawat. Kalau ndak ado sumbayang, ndak baco salawat, timbul tu. Dek sumbayang atau la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi dah, at-tahiyatul mubarakatuh. Ado nan cendek, at-tahiyatul mubarakatuh, thayyibatu lillah. Kadang-kadang awak lo nan paniang dedek, awak ang namo. Nyo samo sumbayang jo awak, tapi lo kan at-tahiyatul. Pandai udah tangkok deh, awak ang kancang lah tangan ang. Ai, jan usir lo, jan nak, bia nyo ilimu mungkin takah tu lo. Ambo pernah tanyo dulu, baa kok acok nan gagik tu, Mak? Manggagik atok tu, diang. Ambo pakai lo gagik atok tu, eh. Pangan awak tajam kato tu ngan gagik, manga Tuhan ngan gagik. Ngan gagik, di tu kaji dia lah. Jawab aku, awak gagik, eh, ado kaji tu. Balipek tigo, ini satari, Bapak Ibu. Ambo yakin urang Solok ko tarikaiknyo satari. Yang karajiah tu barangkasa balipek, yang sabitah tu buliah balipek, sumangaik auih jo lapa balipek, balipek ko batinggalan sumbayang, ndak batubuah, ndak banyawa, ndak basumangaik, tingga Allah, Zat, Muhammad, sipaik, pulangan sipaik kapado Zat, tu mako takah ko caro jo, ndak manembak lah sajo. Makanya tu tagak di tangan dia. Ah, ya tu, baa manggagik ni kau. Sallallahu alaihi wasallam. Tu payah, ya. Baa ti andai, tu andai bodeko, ah, baa manggagik, payah lagi ni, mah. Ah, nyo bodeko teh, dilakukan, jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Hadis sakali tu, asyhadu anna Rasulullah. Kok indak at-tahiyatul mubarakatuh, salawat. Urang di sampiang, di sampiang, eh. Dek awak ang. Lah, bialah, Bapak Ibu, kok acok ge gagik, eh, dek mak, bialah. Mangalo awak usilkan ilmu, eh, ado lah dek mak. Cuman nan di awak urang satari gagik, eh, saketek, Ibu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Alah, jadi tu. Acok nan ko caliak urang sampai. Kalau urang padusi, baa bantuak, eh, nyo pakai talakuang. Tu mau monyet ojek talakuang, eh, kan? Ah, nampak dek kuciang, disembah dek kuciang, eh. Amuah kancang. Nyonyek tangan mereka. Ah, ndak lah, tu lah, Bapak. Jadi, hakikatnya adalah mentiadokan wujud diri, tanyoan kaji ka guru masing-masing, nan ma nan mangaji tarekat, nyo balipek tu bakaji, Pak. Ah, yang karajo tu buah nan kasa balipek, baa balipek, eh, kaji api nan tanyo ka ungku tu. Nan kaduo, yang sabitah tu buah nan aluih, balipek lah sumbayang tu, baa balipek ko batinggan, baco tanyo ungku tu. Atau tu, Sumangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, nak pakai lah sumbayang auih lapa, ado urang minum tu sumbayang pado awak. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ambo dah sadang mangaji, ambo anu sadang sumbayang, ambo. Ah, ini Bapak Ibu, akhirnya ambo caliak awak takantuak. Lah takantuak awak sadang ko. Sangado baleh nyo takantuak lai. Lah 2 jam satangah, lah bara jam ko. Ah, lah sajam 29 minik, ah. Manji, ah. Ah, bilo lah Bapak Ibu, ndak baa lamo tuanku kan sakali-sakali kami nyo mah. Iyo, lamo sangajo, lamo program Bapak Ibu. Ambo kalau ndak sampai Nabi maningga ko, ndak sudah Isra Maulid Nabi. Kalau Isra Mi'raj, kalau lu babaliak di ateh langik lai Bapak Ibu, lu ka sudah Isra Mi'raj. Mi'raj Nabi tu harus tamaik Nabi malongka langik nan katujuah. Kalau Isra Mi'raj Bapak Ibu, harus dibao urang ka ateh langik. Harus malongka langik, Isra Mi'raj, sudah Isra Mi'raj. Nah, ambo Isra Mi'raj tu kan kitab Nabi sampai dibao urang ka ateh langik deh, sampai ka Hadratil Qudusiah, sampai ka Allah. Ah, tu baru Isra Mi'raj caro jarah tu. Isra Mi'raj, Isra Mi'raj lah tu, ngampuan pitih lah tu dah. Siang-siang je ceramah, apo ceramah, ceramah ngampuan pitih. Salah tu, Bapak Ibu. Lah, akhirnyo Rasulullah, kito ambil kesimpulan dengan Maulud Nabi ini. Mari kito pertahankan caro model ko. Kok dikecek urang awak bid'ah ge, apak-apak, ajo-ajo, uda-uda ambo di lua, ndak masalah. Bid'ah hasanah namonyo awak. Bid'ah nan diagiah pahalo oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau awak buek maksiat dalam parayaan Maulid Nabi, tu iyo bid'ah sai'ah tu, iyo dalalah tu, iyo sasek tu. Tapi kalau awak buek acara Maulid Nabi dengan banyak basadakah model ko, dengan bacaramah, dengan mandanga zikir sarafal anam, baca ayat suci Al-Quran tadi tu, bisuak kito ka maadokan sunnah Rasul bersama-sama. Tu sunnah tu, Bu. Jamiatur Rahmah, Farikatul Azab, basamo-samo ka Kota Solok, ndak ria kan tu lah. Supayo tahu urang, oh iyo, banyak urang Piaman ko di Solok mah. Ambo kalau siko tingga satolo Solok, Solok. Tapi ambo tingga di Piaman, bajauah nak main esok pagi. Nah, akhirnya Rasulullah, Bapak Ibu yo, berpulang ke rahmatullah, meninggalkan dua hal, sunnah dan kitab. Kito sebagai manusia, iza tamassaktum lan tadillu bihi abada. Kalau kamu berpegang dengan peninggalanku, maka kamu akan selamat di dunia ini, selamat sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, Bapak Ibu, man anfaqa dirhaman